pɛ́ ɔ́, mi mɛ nyɔ̌nu ɖě jɛ gúdo, bó gbɛ́ kɔ lɛ́ɛ, ní nǔɖébǔ wɛ mi bló, nǔ ɖěbǔ ɖé mi bló, bó ná wlú taká mɛ n'i. Xó e mi ɖɔ ɔ́, é ná se, bó é ná jɛ mi gúdo lɛ́lɛ́lɛ́ ɔ́, nǔ ɖěbǔ ɖé mi ná bló ɔ́, zo ná jɛ mɛ bǐ sésé jí. Nǔ e mi lɛ́n lɛ́ɛ bǐ ná fyɔ́, bǐ ko fyɔ́ ɖo cɛ́jú mɛ ɖo xó lɛ́ɛ ɖɔ fí din ɔ́. Ní nyɔ̌nu ɖé ɖo gbanamɛ hwan élɔ́ mɛ, bɔ Saint-Père kpókpó kpé dó asúnnu kpó nyɔ̌nu kpó sín xó, é ní cí te bó zé ta, é ná wɛn hǔn adingban wɛ. É sixú jɔ ǎ. É sixú jɔ ǎ. Hǔn mi mɛ e nɔ ɖo lɛ̌lɛ́ dó wɛ, lɛ̌lɛ́ dó Saint-Père, lɛ̌lɛ́ dó Saint-Père wɛ. Ɖó ɖě mi ná gbɔn bó gba xwé ce, bó gba gbanamɛ hwan ɔ́, mi nɔ biba wɛ gbɔn alɔkpa lɛ́ɛ bǐ sésé mɛ. Bɔ mi ɖe gúdo lɛ́ɛ ɔ́, un ján mi ɖɔ mɛ jlé klé. Jantazunnɔ ɔ́, é kpo ɖo zun tɔn mɛ tɛgbɛ. Bɔ nǔ ɖokpó kún sí gba xwé ce ó. Mi jɛ agɔ dó gǔdo, má nyí mɔ̌ ǎ, nǎ fútú mi si pá ɖɔhun. Nǎ hɛn mi gblé, Fɔngbédú wɛ un ɖe. Nǎ hɛn mi gblé, nǎ gblé gbɛ dó gbɛdasí nú mi. Ní mi ma cɔ́ miɖée ǎ, nǎ gblé gbɛdasí nú mi. Ní mi ma byɔ́ miɖée lɛ́ɛ mɛ ǎ, mi mɛ nyɔ̌nu énɛ́ lɛ́ɛ, nyɔ̌nu célibataire a, nyɔ̌nu ɖo asúxwé wɛ a, toutes catégories confondues. Ní mi ma jɛ agɔ ǎ, mi ná mɔ dǎgbó. Ní mi ka mɔ mi ɔ́, é ná vɛ́ wǔ. É ná vɛ́ wǔ ɖésú. Un jló ná kɛ nu dó phénomène ɖé wú. Nǔ e è ylɔ́ ɖɔ yɛ, yɛ xó ɖo gbanamɛ lɛ́ɛ ɔ́, dǎgbóví lɛ́ɛ sɔ́ se ɖě ɛ ce kplókún. Un sɔ́ nɔ se ɖě ǎ. Ní un sɔ́ se ɖě gbeɖé ɖɔ dǎgbóví ɖé yi mɔ yɛ ɖé ɖo gbanamɛ, yɛ ɖě sɔ́ ɖe ǎ. Ní yɛ ná ɖe ɔ́, nyɛ wɛ ná ɖɔ. Malia ɖě ka ɖo agbaza ɖě mɛ ǎ. Un ko ɖɔ ɖo só jí agbawungba bó ɖɔ mɛ jí ɖo agbaza ɖokpó géé ɖě mɛ. Yɛhwe ɖo sɛ́xwé lɛ́ɛ bǐ sésé hɛn ná byɔ́, dǎgbó wɛ a, nǎjínɔ maɖaxóxó wɛ a, fɛ́nú kɛ́ɖɛ́ wɛ. Hǔn Malia ɖo agbaza mɛ xó ɔ́, un sɔ́ ná se ɖě ǎ. Un sɔ́ ná se ɖě ǎ. Mi mɛ ɖě ɖě ɖi nǔ ná tɛnmɛ tɛnmɛ, bó sɔ́ ylɔ́ ɖɔ azɔ̌ lɛ́ɛ ɔ́, un sɔ́ ná se ɖě ǎ. Un ɖɔ mɔ lɛ́ vɔ́ ɖɔ gbɔn jí. Un ɖɔ mɔ lɛ́ vɔ́ ɖɔ gbɔn jí. Un sɔ́ ná se yɛxó ɖě ǎ. Désordre sukpɔ́. Un sɔ́ ná se ɖě ǎ. Un ka sɔ́ se Malia ɖě ɖo agbaza mɛ ǎ. Kaléta xó énɛ́ ɔ́, un sɔ́ ná se ɖě ǎ. Malia ɖě ɖo agbaza mɛ ǎ. Un gbɛ́ bó ta afɔ jí. Mi ɖo Malia ba ɖo agbaza mɛ hǔn, mi wá bɛ́ ɖo fɛ́nú sín agbaza mɛ. Point final. Surtout mi mɛ ɖo agboxó ɔ́ mɛ dɔ̌n lɛ́ɛ, bɔ mi ɖe nu, bɔ gbɛmɛví lɛ́ɛ lɔ ɖe nu. Bɔ mi nɔ nyí laïque, bɔ xó e mi nɔ kpa acɛ, mi nɔ kpa acɛ, bɔ mi nɔ kpa acɛ bɔ acɛ nɔ vɔ, bɔ xó e mi ɖɔ é ɔ́, é wɛ yɛhwenɔgán ná se. Un sɔ́ ná se ɖě ǎ. Nǔ gǔdo tɔn ɖě nǎ ɖɔ, cóbó ná wá ɖɔ cérémonie lɛ́ɛ sín xó é ɔ́, bɛ́ sín éhɔnmɛ, dǎgbóví lɛ́ɛ, mi ɖótó mì ganjí. Pápa nyí gbɛ̌ mitɔn ǎ, dǎgbó nyí gbɛ̌ mitɔn ǎ. Nǔ ɖěbǔ ɔ́, è nǎ sɔ́ portable bó wlán message nú pápa. È nǎ ylɔ́ pápa. Mɛ bǐ xó ɖɔ un ɖe, káká jɛ famille wɛ a? Nɔví tɔ́ jí nɔ jí wɛ a? Xɔ́ntɔn vívɛ́ ná alɔ ma yi mɛ wɛ a? Mɛ bǐ ɖɔ xó ná wɛ un ɖe. Même du ciel wɛ a nyí a? Mɛ bǐ ɖɔ xó ná wɛ un ɖe. Pápá kpó dǎgbó kpó nyí mɛɖé sín gbɛ̌ ǎ. Numéro mɛtɔn ɖo mi sí ɔ́, é wɛ ná zɔ́n bɔ nǔ ɖěbǔ ɔ́, è nǎ wlán message, è nǎ ylɔ́ mɛ. Mɛ ma sí jǐ ma kplɔ́n nyí énɛ́ ɔ́, un sɔ́ ná mɔ nǔɖé gbeɖé kpɔ́n ǎ, é ní ce kplɔ́kún. Ní pápá zé portable tɔn bo ylɔ́ mi ɔ́, é gbɔn vo. Dǎgbó zé téléphone tɔn bo ylɔ́ mɛɖé ɔ́, é gbɔn vo. Dǎgbó sɛ́ message dó mɛɖé ɔ́, é gbɔn vo. Dǎgbó, amɔ̌ è nǎ nɔ ɖo hǎbǎ mɛ wɛ. Mi ɖo hlɔ̌ma lɛ́ gɔ́n ɔ́, mi nɔ sɛ́ message ɖě dó pápá. Mi tɛ nɔ kpé mɔ sɔ́ ɖó yɛhwenɔ ɖě káká sɔ́ ɖó yɛhwenɔ gán ɖě ǎ. Désordre nɔ fí ɖé, désordre nɔ é wà nɔ jɛ ɖo fí ɔ́. Stop! Je dis bien stop! Quel que soit qui vous êtes, même prêtre, évêque, religieuse, gǎnhɔnyitɔ́ lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ ɖó acɛ énɛ́. Amɔ̌ asiɔ́la, yɛhwenɔ, yɛhwenɔgán. Ényí dǎgbó ɖésú ma sɛ́ nǔ dó we tlɔlɔ ǎ, papa ma sɛ́ nǔ dó we tlɔlɔ ǎ, tu n'as pas le droit de t'adresser au pape ni à dǎgbó. Adresse-toi à ton cardinal qui est chargé de ton dicastère. Point final. Dǎgbóví lɛ́ɛ, adressez-vous à vos prêtres et à vos évêques. Un ɖɔ din bo ɖɔ mɛ jí lé, quelle que soit affinité, amitié, proximité ɖě a ɖǒ xá papa kpó dǎgbó kpó é. Mi si nyí tɔ́ jí nɔ jí. Xɔ́ntɔn víví alɔ ma yi mɛ. Mɔ̌ wɛ un ɖɔ nɛ́. Un sɔ́ ná se ɖě ǎ. Ɖó mɛ ma sí ɔ́ wá sukpɔ́. ANC, bonjour. É ná cɛ nú Mawu mavɔmavɔ ɖě créé ANC ɔ́. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, mi ka tunwun ɖɔ que ANC wɛ zɔ́n bɔ òví Viard ɖo nǔ gěgé comprendre égbé a? Mawu tó ma nɔ mɔ nukún jɛ zɔ nɛ́. Mawu tó nɔ ɖu nǔ bó nɔ ɖu nɛ̌ bó nɔ mlɔ́ ayǐ bó nɔ dɔ́ amlɔ wɛ o. Mawu tó nɔ dɔ́ avion wɛ si, Mawu tó nɔ se nǔ wɛ o, Mawu tó nɔ mɔ nǔ jɛ zɔ ǎ. ANC sín xó lɛ́ɛ ɔ́, ɖě wá ɖo sise wɛ a ki comprendre ɖɔ jí lé que hǔn mɛ lě, mɛ lě, mɛ lě, hǔn papa nɔ tɔ́n xá mɛ lě, mɛ lě, mɛ lě, é nɔ tɔ́n xá mɛ lě, mɛ lě, bɔ é wá nɔ comprendre xomɛ jɛ sisi jí. Mawu ɖě tɛ́ nɔ ɖɔ nú mɛ ɖɔ jí mì ná gblé gbɛ dó nu nú mɛ? O cá xóxó, víví wi towe kɔ́n, o wi towe kɔ́n, wi towe kɔ́n, wi towe kɔ́n bǐ, wi gosín ta nú we bǐ. A wá ɖe jalousie ɔ́ tɔn gannagana. Xó ɖě ANC ɖɔ ba se lɛ́ɛ wá ná we certitude bɔ a wá bló rapprochement xó gěgé tɔn bó wá bló jí á. Donc lé yě ɖo sens Dakar ɔ́ nɛ́, vǐ ɔ́ ma xá émí sukpɔ́ sukpɔ́ tɔn sɔ mɔ̌ lě a? O cá xóxó, ma ɖo gbɛnɔví mǐ sín gɔ́ xá wɛ, a tunwun ɖɔ ayi wɛ a? Hwɛ tunwun ɖɔ ayi wɛ a? Mawu wɛ tɔn nɔ mɔ nǔ jɛ sɔ ǎ wɛ a? Mawu wɛ tɔn nɔ tunwun nǔ e jǎwe ǎ wɛ a? Énɛ́, a nyí ɖě nɔ hwɛ sú gbɛtɔ́ wɛ ná ɖe hwɛɖée xlɛ́. A ko hwɛɖée gba jí sí, bɔ yɛyinɔ gɔgɔnɔ lɛ̌ngbɔ́ e a lu ɖo fínɛ́ lɛ́ɛ nú yě ɖe se audio élɔ́ din, bónú yě mɛ bǐ wá hɔn sín gǔdo towe ǎ, hwe kpo ɖo yě sí. Ça confirme réellement que tu n'es pas Dieu. Hein? Tu es un monstre, tu es un démon. Hein? Oh, ma sœur, laisse ça, laisse, laisse, laisse. Yɔ kú ɖokpó lě ya. Ha! Ha! Vraiment, yě mɛ gégé mi kplɛ, yě se mo ma lɛ́kɔ, hwe kpo ɖo yě sí. É xlɛ́ ɖɔ que a kún nyí Mawu tí ó. Nǔvɔ́nɔ attitré ɖésú wɛ nú we kpo, nǔ monstre ɖésú wɛ nú we. Hey, vampire ɖésú wɛ nú we. Ha, ANC o, mi sɔ́ alɔ nú mavɔ mavɔ bó sɔ́ alɔ nú JC. É ná cɛ n'i. É wɛ zɔ́n bɔ víví wá ɖó information ɖé lɛ́ɛ, touché, touché, touché de la main. Donc, é xlɛ́ ɖɔ que xó e ɖɔ ANC lɛ́ɛ ó se bǐ nɛ́ hǔn. Bravo ANC. Avançons nous ANC par la grâce de Dieu, Dieu d'Abraham, Dieu de Jacob, Dieu d'Isaac. Longue vie à ANC. Bonjour ANC, bonjour Dada. Ayi, nǔ ɔ́, é hu ado tawun wɛ mɛ. Audio élɔ́ ɔ́, é já gblé gbɛ dó nú mɛ lɛ́ɛ dó súnnu wútu. Mi ma mɔ jalousie a? Jalousie claire et nette, limpide même. O ago, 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 ɖo agba élɔ́ sá, ANC gbɛví lɛ́ɛ, mi kúdó lě hwenu lě, mi ma ɖó cógún cógún a? Énɛ́, Mawu mǐtɔn, Mawu mǐtɔn, huhwantɔ́ wɛ, mɔ̌ wɛ yɛhwewéma ɖɔ. Mǐ ka mɔ nǔgbó ɖɔ yɛhwewéma kún ɖo adingban ó, Mawu ɔ́ huhwantɔ́ wɛ nǔgbó. Kɔ́kɔ́kɔ́ ɖo agba ɖagbe ɖagbe élɔ́ sá. Nɔví lɛ́ɛ, nɛ̌ mi ka fɔ́n gbɔn? Mɛ bǐ ma fɔ́n ganjí a? Din wɛ Vivi ɔ́ hun nukún bó ná bló jalousie ɔ́ ɖíe a? Nǔ e ná wa bó nya Mati sín gǔdo bɔ é ná nyí ɖɔ lé ba Mati lɔ kpo é ɔ́, bɔ ahwan ná ɖu klán dó é ɔ́ sín tamɛ lin wɛ é ɖe, má mɔ̌ ɔ́, é mɔ nukúnnú jɛ nǔ lɛ́ɛ bǐ wú ɖ'ayǐ é. Jǒ lǐkpánú énɛ́ ɔ́ dó. Ajotɔ́, nǔ baɖabaɖa, agavu. Ah, Dada, bonjour mɛ. Un ma dɔ́ kpɛɖé a? A mɔ din ɛ yi, é já gblé gbɛ dó nú mɛ lɛ́ɛ dó nǔkwín wú. Tu vois des trucs comme ça, non? Crise de jalousie terrible, quoi. Hein? Bó lɛ́ vɔ ɖo ancien la lɛ́ɛ apostrophe wɛ. Étɛ́ yě ka mɔ ɖo Mati ɔ́ ɖésú wú wɛ, mɛ e nɔ lɛ́ lɛ̌ dó lɛ́ɛ, étɛ́ yě mɔ ɖo wútu tɔn? Vraiment, n'importe quoi ɖésú ɖésú wɛ mɛ. Yě ɖésú ní bo jó awǒvi sú tɔn dó ní bó. Nyɛ ɖésú ma tunwun nǔ ɖě wútu wɛ yě ɖésú kɔn nɔ lɛ́ lɛ̌ dó énɛ́ ɔ́ wɛ nɛ́. Cette chose là. Hein? Yě ní jó awǒvi sú tɔn dó ní bó. Étɛ́ yě ján sɔ́ énɛ́ ɔ́ dó wa ná din? Ah, mɛ ɔ́ Ganesha wɛ nɛ́ asú, awǒvi ɖě ɖo xu mɛ lɛ́ɛ wɛ nɛ́ asú, bɔ étɛ́ ka hwǐnhwlɛ́n wɛ? Yě ɖésú yě ba bónú gbɛ yětɔn ní gblé wɛ a? Ayi. Ɖo agba ɖagbe ɖagbe élɔ́ sá, mi ma fɔ́n ganjí a? Éeǒ, dimanche ɔ́ ɖo, mɛ bǐ ná ɖu dimanche ɔ́ ganjí. Un jló ná kanbyɔ́ ɖɔ jlé Vivi ɔ́, étɛ́ wɛ Mawu ɖě é nyí ɔ́, jalousie tɛ́ ka lɛ́ nyí tobutóbú nɛ́ ɔ́? Éeǒ, ní yi ba fí ɖé gbɔn. Mawu mǐtɔn ɔ́, un seul mot jɛ́n nɔ ɖɔ, bɔ nǔ bǐ nɔ kɛn, bɔ nǔ bǐ nɔ cí tótótó. Hǔn nǔ tobutóbú ɖě ɖo ɖiɖɔ dó éyɛ́ wú wɛ ɔ́, hǔn é ɖó un seul mot bó ná ɖɔ bónú nu ní kɛn nú mɛ bǐ ǎ é, bónú nu ní yi xɔ nú mɛ bǐ ǎ. Éeǒ, ní bɛ́ éɖée, bó yi ba fí ɖé gbɔn. Jimakplɔ́n ɖésú wɛ n'i. Nɔví lɛ́ɛ, mi ɖo fí a? Nɛ̌ mi ka fɔ́n gbɔn? Mi kú dó dimanche mɛ. Oo, Vivi ɔ́ ɖɔ nú mǐ ɖo tomɛ fí ɖɔ pápa sín nɛ̌kún sɔ́ nɔ wa azɔ̌ ǎ ɖé, émí kó hu nɛ̌ tɔn ǎ cé jí. É ɖɔ nɛ̌kwín tɔn kún sɔ́ nɔ zé wɛ, é kún si ba nyɔ̌nu kpɔ́n wɛ, bɔ égbé din ɔ́, nyɔ̌nu mɛsi kpódó célibataire lɛ́ɛ kpó bǐ xwíí wɛ ɖɔ éyɛ́ nɔ lɛ́ ɖo hěxá, bɔ éyɛ́ wá ɖo wǔ hwán wɛ. É wá ɖo wǔ hwán wɛ din bó ɖo énɛ́ ɔ́ ɖɔ wɛ. Ma mɔ ɖɔ jlé winnyá ɖésú wɛ mǐ ɖu ɖo dɔ̌n bó lɛ́ kɔ a? È sɔ́ mǐ mɛ mama xóxó, papa xóxó lɛ́ɛ ɖó te bó blɛ́ mǐ. Égbé din ɔ́, éyɛ́ wá tunwun ɖɔ pápa sín nɛ̌ ɔ́ ɖo te din, bó ɖo nyɔ̌nu ba wɛ, bɔ é ɖésú lɛ́ sá wɔn tɔn din bó ɖɔ nyɔ̌nu mɛsi ɖo asúxwé kpódó célibataire lɛ́ɛ bǐ xó ɖɔ émí ɖe, ɖě kún sɔ́ ɖó acɛ bó ná lɛ́ ylɔ́ pápa ó. Mi ma mɔ nǔ a? Acɔ́ nǔ dó nǔɖé kákáká, Mawu Yɛsinsɛn nɔ ɖe nǔ lɛ́ɛ bǐ ɖó wěxo. Xwíí wɛ mǐ ná ɖe, bɔ nǔ lɛ́ɛ bǐ ná jɛ wěxo. É ɖésúnɔ nɔ sá wɔn nǔ étɔn lɛ́ɛ bó ná ɖɔ ɖokpó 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 ɖokpó. É ɖésú ma ɖɔ xó din káká bó lɛ́ ylɔ́ gbɛnɔví Pasí sín nyǐkɔ ɖo fínɛ́ din ɖɔ jlé gbɛnɔví lɛ́ɛ bǐ ɖe nú ɖo dɔ̌n a? Énɛ́, xó nǔ e nǔ glɔ́ lɛ́ɛ bǐ sésé wɛ ná jɛ wěxo. Bǐ wɛ ná jɛ wěxo, hǔn Mawu tíin ǎ. Bonjour, chers frères et sœurs, allumons nos cerveaux. Comment allez-vous? Mes braves de l'ANC, je souhaite une bonne journée dominicale à tout un chacun de nous. Bon, donc, má ta alɔ audio élɔ́ ní monsieur Jean-Claude sɛ́ dó ɔ́ jí. É, Vicencia. Vicencia, tu es jalouse ou bien quoi? Je ne comprends pas. Je ne comprends pas, hein. Tu es jaloux. Tu es jaloux de son Yovigan. Si tel est que ɖě a nɔ ɖɔ nú mǐ gbɔn ɔ́, bó ɖɔ que papa sín nǔ ɔ́, émí ko ɖe nǔ e nɔ bló kwǐníkwǐní ɖo taglomɛ nú mɛ ɔ́, bɔ è mɔ nyɔ̌nu ɔ́, akpakpa nɔ sɔ́ mɛ ɔ́, nú éyɛ́ tɔn kún sɔ́ ɖo azɔ̌ wa wɛ ó ɔ́, Étɛ́ wútu a ka ná ɖo tobutóbú énɛ́ lɛ́ɛ ɖɔ? A ma besoin ná ɖɔ tobutóbú énɛ́ lɛ́ɛ. Non, quand même. Mɛɖé ní ma blɛ́ mɛɖé ó bó. Mɛtí ní ma blɛ́ mɛɖé ó. A ɖɔ émí nyí Mawu. Bɔ sans que hwɛ ma kɛ nu bo ɖɔ xó énɛ́ ɔ́ ǎ, hwɛ gbɛ́ nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ a? Bɔ to jí wɛ hwɛ ná ɖɔ énɛ́ ɔ́ ɖó ɖɔ étɛ́ mɛ ɖo lɛ̌lɛ́ ɖó papa lɛ́ɛ. Yě lɛ̌lɛ́ ɖé bɔ hwɛ mɔ. Bó ka ɖɔ stop nú yě ǎ. Bɔ fí ɔ́ a mɔ ɖɔ émí hɛn émí ná ɖɔ stop nú yě. A tunwun asísi towe lɛ́ɛ ganjí. Il faut t'adresser à elle directement. Il faut leur faire face. Papa sín nǔ ɖo azɔ̌ wa wɛ ǎ. Wǎnvú e nɔ cí te lanmɛ nú mɛ ɔ́ ɖěbǔ ɖo wǔtu tɔn ǎ. Ça veut dire que a tɛ zé nyɔ̌nu, c'est que a tɛ zé nyɔ̌nu ɖó gɔ̌n tɔn ɖɔ ní súnsún xɔ mɛ ní bɛ́ ɖó xɔ ɔ́ mɛ ɔ́, a mlɔ́ ayǐ bó sɔ́ afɔ dó wɛ ɔ́, a nǎ ɖe ji wɛ ɔ́. A nǎ ɖe ji bó ná ɖɔ nǔ ɖěbǔ kún sixú jɛ ó. Parce que nú wǎnvú ɖé ma te cí lanmɛ nú mɛ wɛ ǎ, hwɛ mɔ ɖɔ que a tɛ zé nɛ̌kplɔ́n ɖó xɔsá, bó zé nyɔ̌nu bó sú hɔn n'i ɔ́, ɖěe a zé e ɖó xɔ mɛ gbɔn ɔ́, mɔ̌ jɛ́n a lɛ́ wá mɔ yě gbɔn. Finalement nyɔ̌nu ɔ́ jɛ́n ná hɔn tɔ́n sín. Nyɔ̌nu ɔ́ nɔ jó dó wɛ ɔ́. Nyɛ par exemple nyɛ ɖó ɖokpó ɖo xwé ce gbe sín. Bɔ famille lɛ́ɛ bló nǔ bǐ sésé, é da asi nabí ɖé n'i ɔ́, mais zéro. Nyɔ̌nu lɛ́ɛ yi xwé sín. Yě da asi bó bló connaissance ná zéro xɔsá n'i có zéro, nyɔ̌nu ɔ́ yi xwé o. Bɔ din ɔ́ hwɛ ɖɔ que o papa émítɔn sín nǔ ɔ́, é kún sixú ɖo nǔ ɖě ná wa wɛ ó. Bɔ a nɔ lɛ́ ɖi xɛsi n'i. Non, quand même. Mɛɖé ní ma blɛ́ mɛɖé ó. Faut pas nous mentir jusqu'à ce point. Vǐ sɛ́nsɛ́ a lɛ̌ kɔ. Có yě ɖe ní ɖu xá we. La jalousie. Jalousie towe nɔ, il faut régler avec elle là-bas. Avec celle-là qui tourne autour de Yovigan. Et épargne-nous de tout ça. A se a? Jó xó énɛ́ lɛ́ɛ bǐ sésé dó, mɛ ní ma blɛ́ mɛɖé ó. Si tel est que tu es Dieu, ɖěe a nɔ ɖɔ nú mǐ gbɔn, a besoin ná ɖɔ xó énɛ́ ɖó to jí ǎ. É hwɛ́n nǔɖé, é hwɛ́n nǔɖé blɛ́ ɖé we kpo. A se a? É nyɔ́. É ɖabɔ. Wási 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 e ɖɔ ANC ná hun nukún nú o faux Dieu bɔ é ná tunwun mɛ e ɖo nɛ̌ ɔ́ ɖu xá ɛ lɛ́ɛ ɔ́, mi ná dɔn wɛ a? E ɖɔ ANC ná ɖe dossier lɛ́ɛ tɔ́n bɔ o Mawu ɖě nɔ dɔ́ amlɔ bó dó avion bó nɔ ɖu nǔ bó nɔ ɖu nɛ̌ ɔ́, é ná wá tunwun nǔ e ɖo jijɔ wɛ ɖo wútu tɔn lɛ́ɛ ɔ́, mi ná dɔn wɛ a? ANC a nǎ van, ANC a nɔ gbɔ nǔ, ANC a nɔ ɖe nǔ e ɖo nǔglɔ́ ɔ́ bǐ tɔ́n, ANC eo Mawu ɖo kpɔ́ xá we, ANC hwi wɛ nɔ dó tupí nú faux Mawu, ANC hwi wɛ nɔ ɖe Mawu sín jalousie tɔ́n, ANC hwi wɛ nɔ kúkú nǔ e ko ɖo nǔglɔ́ nǔglɔ́ lɛ́ɛ, a nɔ kúkú bǐ tɔ́n bɔ Mawu nɔ jɛ mamamama, faux Dieu nɔ jɛ mamamama sú jí. ANC ná cɛ nú we. ANC hwi wɛ hun nukún nú Vivi. ANC hwi wɛ hun nukún nú mɛ e ɖo nɛ̌ ɖu xá Vivi lɛ́ɛ, hwi wɛ hun nukún nú Vivi mɛ. ANC hwi wɛ dɔn jalousie Vivi tɔn tɔ́n. ANC hwi wɛ húnhún Vivi bɔ Vivi ɖɔ klé lé émí ná fo kpó mɛ ɖo nɛ̌ ɔ́ ɖu xá émí lɛ́ɛ kpó mɛ ya. ANC ná cɛ nú we. En avant ANC, en avant ANC. Nous irons jusqu'au bout, nous irons jusqu'au bout par la grâce de Dieu, par la grâce du Tout-Puissant. Jésus est dans la barque d'ANC, pa, pa, pa. Jésus est dans la barque d'ANC, pa, pa, pa. Vivi ne pourra plus nous faire rien. Oh, ce que Vivi a train de faire avec menti, nous avons su. Oh, pa, ANC, oh, ANC, en avant, ANC, en avant, ANC, en avant, JC, en avant, Monsieur Lobo, en avant, Dada Kikri, en avant, Dada Cloclo, en avant, Fosseba, en avant, tout le monde, les enfants de ANC. Oh, ANC, ANC, bravo, bravo, mi dó tupí nú Vivi, bɔ é ɖe jalousie ɔ́ tɔ́n, mi dó tupí nú Vivi bɔ yɛxó lɛ́ɛ bǐ fó, yɛxó lɛ́ɛ bǐ fó, yɛxó lɛ́ɛ bǐ fó. Vivi wo nú we, wo nú we likpanɔ. Bonjour Dada, comment vous allez? Bien, j'espère. É xlɛ́ jalousie tɔn ɔ́ bɔ é kpɛɖé tɔn ǎ mɛ. Mɛ ɖěbǔ se audio ɔ́ ná ɖɔ ah. É ɖó kplɔ́n nyɛ ka ɖɔ nú mǐ ɖ'ayǐ ɖɔ jɛ que nǔ e nɔ cí te ɖo papa wú ɔ́, mì ko hu. Ɛ̌ɛn, bɔ din ɔ́, ní nyɔ̌nu tɛ sɛkpɔ́ ɛ ɔ́, nyɛ ma tunwun inquiétude ɖě é ná ɖó ɔ́ nɛ́. Ényí nyɔ̌nu ɖé tunwun asú émítɔn kú nɛ́ ɔ́, é má wá xwé gbe ɖó gan mɛ ǎ, má nɔ kanbyɔ́ nɛ́. Bónú mɛɖé tɛ ɖɔ ní ɖɔ yě ka mɔ asú towe kpó nyɔ̌nu kpó ɔ́ mɛ, nǔ jɛ́n nɔ ko hǔn. É nɔ ɖɔ xó ɖé ǎ, é nɔ mɛ nǔ jɛ́n yě ná ko kpowun wɛ, zán bló nǔɖé ǎ. C'est ça. Énɛ́ alo belle famille ɖo tagba dó n'i wɛ ɖɔ a nɔ ji vǐ ǎ lě ɔ́, é ma nɔ fú ɔ́ li nɛ́, ɖó é tunwun ɖɔ jɛ que vǐ mitɔn wú azɔn ɖe, c'est tout. È ma tunwun nǔ e sín xó énɛ́ wɛ ɖɔ ɔ́ nɛ́. Awo, bɔ é lɛ́ réfléchi có ɖɔ xó ɔ́ ǎ. Éo. Nǔ e Mawu wa bǐ wɛ nyɔ́. Un mɔ ɖɔ Mawu wɛ ɖo azɔ̌ tɔn wa wɛ gbɔn xó énɛ́ lɛ́ɛ gblamɛ mɛ. Ɛɛn, bravo ANC. Bon week-end à vous. Nǔ ɖě Jesu nɔ kanbyɔ́ nɛ́, papa énɛ́ ɔ́ din. Éyɛ́ ɖě dó winnyá, mi ná flín ɖɔ mǐ yi stade ɖokpó bɔ temps énɛ́ ɔ́ mɛ ɔ́, mǐ ɖo examen blanc nyítɔ́ préparer wɛ. Et il y avait une dame, elle disait que son mari n'est pas d'Agbovi. Ɖé ní kɛnklɛ́n bó kpɔ́n wěwé ɖó wiwi mɛ n'i. Vas-y. É ní kpɔ́n wěwé ɖó wiwi mɛ n'i, bó ya vǐ jour ɔ́, bɔ é wá, bó ɖɔ Saint-Père, wǎ kpɔ́n nǎwe élɔ́ ɖo avǐ ya wɛ ɖó nɛ̌kwín wútu, bó ɖo mɔ̌ ɖɔ wɛ. A mɔ nú a? Égbé din ɔ́, étɛ́ bló éyɛ́ ɖe din? É ɖo mɛ mettre en garde ɖó nɛ̌kwín wútu, bɔ é hɛn lɛ́ hun mɛ ɖó ta tɔn mɛ. Vous voyez ça? Dieu est grand, hein. Il est grand. Bɔ dɛ̌dɛ̌ jɛ́n kó nɔ wa nǔ tɔn lɛ́ɛ. Éyɛ́ mɔ zé zǐngídi ɖě bó nɔ wa nǔ ɖě nɛ́. Énɛ́. Winnyá tɛ winnyá ɖó tɛn étɔn mɛ. Éyɛ́ tunwun ɖɔ que nɔ vɛ a? Cóbó nɔ yí mɛ lɛ́ɛ sín asú bó nɔ zé nú du ciel tɔn lɛ́ɛ a? É tunwun ɖɔ nɔ vɛ a? Cóbó nɔ gba foyer mɛ lɛ́ɛ tɔn a? Ɛ̌n? Vǐ élɔ́ acɛnɔ wɛ mɛ. Mais gan wɛ xo ɖe la. Sɛ́gán nɔ xo bó ná alɔ nɔ hɛn ɖó te ǎ. Gan Mawu tɔn, gan Mawu mavɔ mavɔ ɖě dó jǐ bó dó do ɔ́ tó ɖésú wɛ xo ɖe. Bɔ ɖě gan Mawu tɔn ka xo ɖe ɔ́, éo, nǔ ɖěbǔ sɔ́ nɔ hɛn ɖó te ǎ. Mɔ̌ é ná ɖo nǔ ɖɔ káká bɔ nǔ bǐ ná gbá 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 hɛn hɛn. Bɔ mɛ e ná xo e lɛ́ɛ ɔ́, yě kpó gǔdo jǎwe la. Ɖo fí tɛgbɛ kɛ mɛ e ná xo e lɛ́ɛ wɛ nyí mɛ e ɖo nukɔn tɔn mɔ ɖo bó ɖo he he ɖɔ wɛ bɔ é ɖo yě blɛ́ wɛ lɛ́ɛ. Yě ná he en plein enseignement lě wɛ ná bló ɖiɖi ɔ́ ɖíe. Á, nyɔ̌nuví lɔ da mɛ. Awo, bó gba foyer lɛ́ɛ, bó bló mɛ lɛ́ɛ, bó éo, có mɛ lɛ́ɛ kú pwɔ. Étɛ́ blá o? É tunwun ɖɔ que nɔ vɛ a? Jalousie. Fofó, mi fɔ́n ganjí a? Ah, audio mitɔn élɔ́ wɛ un se bɔ ɖɔ má kɛ yě ɖo ava dó wɛ. Kokló wɛ yě nyí a? Kokló wɛ nɔ dó ava nú yěɖée lɛ́ɛ bɔ un tunwun mɛ. Hey, ɖěvo ɖíe mɛ. Ɖěvo ka sɔ́ ɖíe mɛ. ANC. Éo, alɔ mitɔn to aga. Din ɔ́, un ɖo ɖiɖó tó audio, alɔ mitɔn aga mɛ. Alɔ mitɔn to aga mɔ ANC. É dó ya mi, é dó ya mi ajan nǔgbó tɔn to azɔn atɔn agba élɔ́ sá. É dó ya mi Mawu gblagada ma sú hɔn ɖó e nukún nɔ mɔ é. É gbɔn mi mɛ bǐ jí to xwé élɔ́ gbe bó to azɔn wa. A, é azɔn wa, é azɔn wa. É azɔn wa. Susu kpó kpikpa kpó jɛ gbɛɖótɔ́. Susu kpó kpikpa kpó jɛ hɛn ajalɔ̌nɔ ɖé nukún mɔ mɔ é. É azɔn wa gbɔn mɛ bǐ sé yi gbɔn xwé élɔ́ gbe. Mi ɖɔ jɛli jɛli nú Mawu ahwangán lɛ́ɛ tɔn. É yi ahwan bó ɖu ahwan jí. É yi ahwan bó ma cí ahwan gblagada ma sú hɔn ɖó nukɔn étɔn nɔ nyi nukún ɖé ké mɔ mɔ ɛ. Mi ɖɔ jɛli jɛli nú sɛ́xwé xɔ́sú. Étɛ́? Éo, mɛ lɛ́ɛ, éo. Mawu ɔ́, Mawu wɛ kpowun bɔ xó fó. È nɔ Mawu ɔ́, Mawu wɛ kpowun bɔ xó fó. Mawu a, é kpé we ǎ. Nǔbúdo wɛ é nyí, bɔ nǔbúdo lɛ́ɛ bǐ sé wú mɛ yě wú kú sín. Mawu sín alɔ có mɛ jí nɔ mɛ bǐ sé to hwɛndo élɔ́ mɛ, bó ní sɔ́ zo étɔn nǔgbó, Yɛsinsɛn sín zo étɔn e nukún mɔ mɔ é, bó dó ajakpá lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó mitɔn, bó ka dó ayǐ gba kpowun to hwɛndo élɔ́ mɛ. Ní to nǔ ɖa kpowun ní gbɔn mi jí, é gbɔn mi jí ɖokpó mitɔn jí bó to nǔ ɖa, ní to nǔ ɖa kpowun. Mɛ ce lɛ́ɛ, éo, un zé gúlú mɛ bǐ sésé, un ɖo nǔ ɖɔ ɖó mɛ lɛ́ɛ bǐ sé to xwé élɔ́ gbe, mɛ lɛ́ɛ bǐ sé un ɖo nǔ ɖɔ ɖó mi. Un ɖo nǔ ɖɔ ɖó mi. É yi zan ɖé. Kɔkɔkɔ ɖo agba ce ɖagbe ɖagbe ɔ́ sá, mɛ ce lɛ́ɛ, nɛ̌ mi ka fɔ́n gbɔn? Mi ma fɔ́n ɖagbe a? Mi ka ná nɔ fɔ́n ɖagbe ɖo Aklúnɔ sín acɛ mɛ, Dadá Klíklí. Dadá Clotilde, mɛ e ɖo agbasa lɛ́ɛ bǐ. Bɔ mi zé audio wá zǎnzǎn din. Ɖěvo ka ɖíe mɛ. Nǔ e jí ayi nyɛ tɔn yi lɛ́ɛ ɔ́, un ka mɔ ɖɔ bǐ jɛ́n ayi mi lɔ mɔ̌ tɔn mɔ mɛ. Vivi ɖɔ nú mǐ ɖɔ yɛ, émí cyán yɛ sɛ́xwé tɔn lɛ́ɛ bɔ yě byɔ́ agbaza ɛnɛ ɖé lɛ́ɛ mɛ, abǐ atɔ́ɔ́n. Bɔ mǐ sú, mǐ mɛ Zɔnkla lɛ́ɛ, mǐ sú 34 000 wɛ couvrir. Ní a yi gbɔn scanner nukɔn ɔ́, c'est 34 000. Bɔ gbɛtɔ́ ba bó byɔ́ hǔn mɛ. Ɖo to élɔ́ mɛ fí, ɖo septembre 2020, bó yi gbɔn yɛ nukɔn, bó xɔ linge, bó lɛ wǔ ná. On a fait toute une journée. Bɔ din ɔ́, Vicentia ɖɔ yɛ ɖě kún sɔ́ ɖo agbaza mɛ ó. Vicentia, a ɖɔ yɛ kún sɔ́ ɖo agbaza mɛ ó. Bɔ 34 000 mǐtɔn ɖě mǐ sú, bɔ a ɖɔ jí mɛɖé ma gbɔn scanner glɔ́ ǎ, é kún ná yí bli ó ɔ́, étɛ́ kwɛ́ wɛ mǐ sú? Amɔ̌ Vicentia, hwi ɖésúnɔ jɛ́n ná zé awɔnnu towe, nǔ e wa nú we a nyí ɔ́. Mɔ̌ a nǎ ɖo ɖiɖɔ wɛ kpɛɖé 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 káká bó ná ɖɔ bǐ. Acɛnɔ wɛ nú we. Égbé din ɖě yě cí te din, bó lɛ́ wá ɖi nǔ yɛ hú gǎn hwi ɖésúnɔ Vicentia ɔ́, a bɛ́ cá xóxó. Cá xóxó ɖě tɛ́ dó gbé wɛ a wá ja? A hwɛ tunwun ɖ'ayǐ ɛ? Hwɛ tunwun ɖɔ jí kpo jɛ kpo nyi kpo ɔ́, é nɔ jɛ kponyitɔ́ ta ǎ, abǐ a tunwun mɛ e kɔn afín ɔ́ wú afínnɔ lɛ́ɛ lɛ́ kɔ bó nɔ wá mlɛ́ a? A tunwun mɔ̌ ǎ. A tɛ wó mɔ nǔtí ǎ. Ɖěe yě cí te din bó lɛ́ wá jɛ yɛ ɔ́ sɛn jí hú gǎn hwi ɖésúnɔ ɔ́ é ɔ́, bɔ attention e yě nɔ porter nú yɛ lɛ́ɛ wá jɛ nukún towe mɛ byɔ́ jí ɔ́, é lɛ́ wá jɛ vǐvɛ́ nú we jí bɔ a ɖɔ jí yɛ ɖě kún sɔ́ ɖo agbaza mɛ ó. Nǔ e ka ná kanbyɔ́ we hwɛhwɛ ɖɔ Mathias ɔ́, lé nɛ̌kwín tɔn kún nɔ cí te ó, a ɖɔ mɔ̌ è ɖɔ tɔ́ fí wɛ ní ɖɔ fɔ́fígba tɔn jɛ tɔ wɛ. Hwɛ ɖɔ mɔ̌ è Vicentia Tranvukini. La duo de Gbanamɛ, tu n'avais pas dit ça. Que é mɔ mɛ ɖěbǔ ɔ́ lé, é kún nɔ différencier súnnu ɖo nyɔ̌nu mɛ ó. Bɔ acɛ tóbútóbú e hwɛ ɖɔ émí nɛ́ bɔ é nyí Jezu sín hǒxo e nyí é ɔ́, hwɛ lɛ́ ɖo xɛsi ɖi wɛ din ɖɔ é hɛn ná envoûter Mathias. Si toi tu as peur qu'on puisse envoûter Mathias, faut savoir aussi que les moutons qui sont derrière toi aussi le sachent en même temps, qu'ils pourront être attaqués spirituellement. A ɖɔ jí nǔ ɖěbǔ e blǒ nú Mathias ɔ́ lé que lé ní mi constater ǎ, é so ná jɛ mɛ, mí ná gblé gbɛ dó nú mɛ, mí ná wa lě, mí ná wa lě. Lé nǔ ɖěbǔ wɛ blǒ lé soko jɛ nǔ ɔ́ jí. Hǔn é hɛn ná ɖó bó papa hwɛ tɔn lɔ mɛ. Vicentia, nǔ e wa nú a nyí, a nǎ zé awɔnnu towe bó ná wá ɖɔ ná. A wó ɖɔ kpé ǎ mɛ. A nǎ ɖo hwiɖée dó to wɛ. Akwɛ́ mǐtɔn lɛ́ɛ ná ɖo axɔ́ byɔ́ we wɛ. Mɛ mǐtɔn ɖo kú lɛ́ɛ ná ɖo axɔ́ byɔ́ we wɛ. A wó dó hwiɖée to kpé ǎ mɛ. A nǎ dó hwiɖée to hú mɔ̌. A nǎ lɛ́ wá ɖo audio bló bó a nǎ wá ɖo xó ɖɔ nú gbɛtɔ́ lɛ́ɛ wɛ bó ná wɔn jǐ, bó ná ɖɔ émí kún nyí Mawu ó. Fí e nǔ ɔ́ ná gosín bó ná gba awɔnnu towe ɔ́, é jǎwe fɛɛ. É ko ɖíe mǐ ko yi wɛ dɛ̌dɛ̌ e. Ɖaklíklí, nɛ̌ mi fɔ́n gbɔn? Mi ma fɔ́n ɖagbe a? Xó nɛ́ o, xó nɛ́ sín. Vivi, Vivi acɛnɔ. Mais c'est pas que il ne mérite pas d'être homme. Mɛ yětɔn lɛ́ɛ, famille yětɔn lɛ́ɛ ɔ́, kúnkan Vigan, la collectivité Vigan de choses là, de Wɔku, kpódó collectivité Tranvukini kpó ɔ́. Famille we énɛ́ lɛ́ɛ mi yi ba do nú yě. Nǔɖé jɛ́n yě wá gbɔ nú Aklúnɔ. Bɔ gbɛtɔ́ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ wá tíin ɖo famille énɛ́ lɛ́ɛ mɛ. Kpódó tɔ́ yětɔn lɛ́ɛ kpó nɔ yětɔn lɛ́ɛ kpó ɔ́, nǔɖé jɛ́n yě wa. Mi yi ba do ná ɖo tɔ́gbó tɔgbo yětɔn lɛ́ɛ dó nǔɖé ɖ'ayǐ. Bɔ yědɛɛ wá wá gbɛ ɔ́ mɛ bó mɔ tɛn bó ná dó winnyá famille yětɔn lɛ́ɛ. Ní mɛɖé yi din bó mɔ famille Tranvukini bó má hɔn n'i ǎ, abǐ bó mɔ famille Vigan bó má hɔn nú mɛ énɛ́ ɔ́ ɖo Benɛ́ɛ fí ǎ, hǔn mɛ énɛ́ ɔ́, éyɛ́ nyí Béninois ɖě ǎ. Xó wɛ nyí énɛ́ din a? Papa ɖésú ka ná wá to jí sín. Hein? Tata Krikri, en 2020, en septembre 2020 abǐ 2019 to wɛ hun ɔ́, yě wá yí kwɛ́ ɖo mǐ sí mɛ. 2020 wɛ sín, je me rappelle. Septembre 2020 ɔ́, yě yí kwɛ́ ɖo mǐ sí 34 000. Bɔ mǐ yi lɛ wǔ bó yi nɔ yɛ kɔn. Bɔ é ɖɔ gbló, é détruit famille lɛ́ɛ, nǔ, afɔ gódóngódó. A mɔ yě ɔ́, yě nyɔ́ ɖɛkpɛ sín fí ɖěbǔ ǎ, bɔ è nɔ ɖɔ jlé yɛ byɔ́ yě mɛ. Bɔ mɛ lɛ́ɛ, asú kpó asi kpó lɛ́ɛ yi dɔn, yě diviser couple lɛ́ɛ. Ɖé e mɔ yɛ ná ɖɔ ale mɛ lě un ɖɔ nǎwe ɖokpó tín bó ɖo. Takíkli appel lɛ́ɛ byɔ́ mɛ nú mì mɛ. Bɔ yě yí kwɛ́. Mɛ énɛ́ lɛ́ɛ, yɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, nǔ ɖě yě jlɛ́ ɖo septembre 2020 ɔ́, dégâts kpowun a. Asú kpó asi kpó ná yi dɔ̌n kpowun bɔ è nɔ cí nyɔ̌nu ɔ́ jí. Tɛ́n ɔ́ mɛ ɔ́, yě bló nǔ ɔ́ ɖo fínɛ́ bɔ mɛ e ján ɖu ní a mɔ mɛɖé bɔ é jínjɔ́n fí ɖě è nɔ ɖu jɛ ɖe ɔ́, ça veut dire que mɛ ɔ́ ɖu azě wɛ. Mi tunwun ɖě è ɖɔ ǎ mɛ, è ɖɔ ní xó ɖě è kún nɔ ɖó atigban ɖo fí ó. Vicentia kpódó Mathias kpó ɖɔ jlé yé yɛ lɛ́ɛ kún ɖo atigban ɖó wɛ ó, mɛ cí lé que xó jɔ xó ɖɔ lé è ɖɔ mɔ̌ mɔ̌ wɛ nyí. Bɔ yě désigner mɛ lɛ́ɛ bɔ mɛ lɛ́ɛ nɔ ɖɔ a, émí kún ka nɔ mɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖé ó, émí kún ka nɔ bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖé ó, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖé kún ka nɔ wa émí ó, nɔ ɖɔ non, que yɛ lɛ́ɛ wɛ ɖɔ xó. Bó nɔ cí xó dó nu nú mɛ lɛ́ɛ, bó désigner mɛ mɛtɔn lɛ́ɛ, pas possible ɖo temps ɔ́ mɛ. Hɛn, un ɖɔ hɛn nǎwe ɖokpó tíin, nyɛ kpó asú tɔn kpó kpó nǎwe kpó mǐ má. Yě zé nǎwe mɛtɔn cí te dó lǒ énɛ́ ɔ́ mɛ. Nyɛ kpó nǎwe ɔ́ kpó wɛ ka ɖo kpɔ́ káká bɔ mǐ yi fí ɔ́. Ɖěe è zé nǎwe ɔ́ cí te bó zé jínjɔ́n mɛ e ná ɖu jɛ lɛ́ɛ mɛ ɔ́, ça veut dire que é ɖó azě nɛ́. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, mi tló hɔn nú nǎwe ɔ́ káká bɔ mǐ wá Cotonou a? Sín gbe énɛ́ gbe ɔ́, nukún vo è nɔ zé kpɔ́n nǎwe énɛ́ ná. Bɔ din ɔ́ égbé din Vicentia wá ɖo nuki nukɛ wɛ égbé din. Wá ɖo ɖiɖɔ ɖɔ jí ɖé que lé yɛ ɖě kún ɖé lé yɛ xó ko fó. Mɛ víví, xa yɛhwe ɖésú bónú mɔ̌to e a nɔ kun lɛ́ɛ ɔ́, fɔ́n tɛgbɛ bó ɖo yě kun wɛ. Nú ya ní ma wá ba we ɖo gbɛ mɛ fí, bónú mǐ ní mɔ trace towe bónú a ɖo yiyi wɛ yaya ó. Parce que nú Vicentia, a wá jɛ zɔnlin ɖi jí ɖo Benɛ́ to mɛ fí ɔ́, kpɔ́n, mǐ ná vún we, mǐ ná já we. Mǐ ná já we bɔ axɔ́sú tɛ ná mɔ mɛ e bló ɔ́ wlí ǎ. Moi, je te mets en garde. Tɛ́nkpɔ́n bó nɔ ɖo mɔ̌to lɛ́ɛ ɔ́, tɛ́nkpɔ́n bó ɖo yě kun wɛ tɛgbɛ. Parce que zaan ɖé din ɔ́, akwɛ́ mǐtɔn lɛ́ɛ bǐ ná vɔ sín agban towe mɛ. Bǐ wɛ ná yi, bɔ a sɔ́ ná mɔ nǔ ɖu akpo ǎ. Nú hɛn ɖé nú jɛ́n ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ gosín bɔ a ɖu nyɛ ɖésú tɔn ɔ́, a nǎ sú víví. Tata Perpétue, Mawu ɖíe. Yě ka ná jɛ gbe vovo dó jí. Yě ná jɛ gbe vovo dó jí. C'est que ɖě wá ɖɔ xó ɔ́ bɔ un wá yi kpɔ́n stress ɖě mɛ gbɛtɔ́ zɔn kpódó stress ɖě gbɛtɔ́ vivre ɖo dɔ̌n kpó. Tu t'imagines ɖɔ jlé que adigban ɖě è ɖǒ ɖó kɔ nú mɛ lɛ́ɛ ɔ́, ça peut nous arriver aussi. Hein? Yě ɖo nǔ ɔ́ bó wá ternir mɛ lɛ́ɛ sín image. Hein? Bɔ mɛ e ma ɖu azě ǎ, è bɛ̌ bǐ bó ɖo é ɖu azě, è ɖó mamí, yě ɖó nǔɖé, è zé mɛ yi zan jí. A ɖǒ mɛ problème xá mɛ tí a, on te dit que è sɔ́ we yi zan jí. Bɔ mɛ bǐ nɔ ɖo bleu ɖo xó ɔ́ mɛ. Mɛ̌ a tunwun bɔ mɛ ɔ́ ján zé we yi zan jí? Bɔ è zé stress énɛ́ ɔ́, è créé stress énɛ́ ɔ́. Mais ils vont payer. Franchement, é kpɛn yɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɖésú. Yě ní yá wǔ bló vlɛvlɛ. Parce que mɛ e yí nyɛ pɛ ɔ́, mɛ e yí nyɛ pɛ ɔ́ mɔ ɛ ɔ́, é ná ɖó problème. 34 8 ɔ́ ma yí ǎ, ɖó é mɔ nǔtí ǎ. Nǔtí ɖo wiwa mì wɛ cóbɔ é ɖɔ jí ɖéɖé, è zé mì zan jí ǎ. Daa Diane, é mɛ víví ɖésú wɛ gbɛ́ yɛ xó din bɔ ɖɔ jí ɖé mì kún sɔ́ ná se yɛ xó gbeɖé din ǎ. É nyɔ́ hǔn, é ko lɛ́ créer foyer de tension ɖěvo ɖo yɛ lɛ́ɛ sín côté nɛ́ ǎ é. Nǔ e yě blá ɖɔ xá yɛ ɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mɛ din wɛ yɛ lɛ́ɛ lɔ ná jɛ zɔ bo jɛ ɖiɖɔ jí a? Ahan! É ko lɛ́ créer tension ɖěvo sín, é créer tension ɖěvo hǔn. Yɛ lɛ́ɛ lɔ ná former club din bó ná lɛ́ jɛ nǔ e è blá ɖɔ xá yě ɔ́, ɖó é zé mɛ lɛ́ɛ bó zé ba akwɛ́ ná, bó user azě sín hlɔ̌nhlɔ́n mɛ lɛ́ɛ tɔn, bó zé ba akwɛ́ ná, bó ba akwɛ́ ná, bó ba akwɛ́ ná, bó gba mɛ lɛ́ɛ dó, bó gba foyer lɛ́ɛ, bó créer problème psychologique nú mɛ lɛ́ɛ. Bó ɖɔ nú mɛ lɛ́ɛ ɖɔ yě ɖu azě, yě wa lě, yě wa lě, yě wa kété, yě wa din ɔ́, é wá nya yě. Bónú é ɖɔ jí mɛ ɖé, é zán mɛ lɛ́ɛ fó káká bó zán fó kpó, é nɔ da yě dó gbe. Mɛ bǐ jɛ́n ná kplé dó ta tɔn gbe ɖokpó. Mɛ gbanamɛ ɔ́ ɖíe fínɛ́ din ɔ́, mɛ yɔ̌yɔ́ ɖě ma sɔ́ byɔ̌byɔ́ mɛ wɛ nɛ́, mɛ xóxó lɛ́ɛ jɛ́n títɔn wɛ, sortie bló jɛ́n wɛ yě ná ɖe káká bɔ ahwan ɔ́ ná vɔ. Entrée ɖě sɔ́ ɖe din ǎ. Mɛ ɖěbǔ ná ɖo lugbe din, bó ná se ɖɔ jí mɛ ɖé gbanamɛ ɖo problème tótó bó lɛ́ ɖó wɛ din, bó lɛ́ yi dó ta mɛ bó ɖɔ nǔ ɖě ɖo dɔ̌n bɔ émí xwe mì mɔ gbé adigban wɛ. Sortie mɛ lɛ́ɛ ɔ́, sortie bló wɛ yě ná ɖe, bó ná títɔn sín mɛ káká bɔ é ná vɔ. Bɔ mǐ ná kpɔ́n ɖɔ jí ɖé mɛ̌ wɛ é ka ná kpo ná jí. Mɛ̌ wɛ ná kpo ná jí? Víví ɔ́ vivɔnu wɛ jɛ́n yí wɛ é ɖe. Vivɔnu ɔ́ yí wɛ é ɖe. Yɛ ɔ́ lɛ́ɛ lɔ ɔ́, nǔ e é blá ɖɔ xá yě ɔ́, nǔ e é sɔ́ wa ná, nǔ e è dó sin ɔ́ fínɛ́ ɔ́, yě lɔ ná ɖɔ xó zaan ɖé din. Aklúnɔ Mawu ná sɔ́ gǎn ɔ́ nú yětɔn, bɔ yě lɔ ná jɛ xó ɖɔ jí, bɔ mǐ ná kpɔ́n. Bonjour, mɛ ce ANC sín mɛ lɛ́ɛ, na mi fɔ́n ɖó mi ma ganjí a? Mi bo kúdó sɛ, bo kúdó xósise, bo kúdó awǎjijɛ Aklúnɔ Jezu Klísu de Nazarɛ́ti sín awǎjijɛ e zé dó ɖokpó ɖokpónɔ mǐtɔn sín ayi mɛ, bɔ mǐ jijɛ to ganxixo éhé mɛ. Mi nyɔ́, mǐ se Vicentia sín xó. Mawu Daagboví lɛ́ɛ tɔn sín xó mǐ se, ɖó mǐ lɛ́ɛ ma lɛ́ vɔ́ nyí Daagboví din. Mɛ e gbɛ́ kpo nǔ ɖi n'i lɛ́ɛ, Mawu yětɔn ɖɔ xó. Mawu yětɔn é bɛ́ jalousie. Bɔ xó e mǐ ná kanbyɔ́, mǐ ní bó nɔ te kpɔ́n papa yětɔn ɖɔ éyɛ́ ɖésú ná bló audio bó. Ɖó nyɔ̌nu nɛ́ to ɖiɖɔ ní asú mítɔn mɛɖé ní ma glá jɛ nu ó. Din asú ɖésú ma se din ɖɔ éyɛ́ ɖésú ma ná bló audio ɖɔ asi émítɔn din ɔ́, ní mɛɖé ní ma lɛ́ vɔ́ glá jɛ nu ó a? Parce qu'il faut ça, il faut ça, je vous le jure, il faut ça. Awɛ blá, awɛ blá, mais é nyí nǔɖé bó hwɛ́n ǎ. Bɔ égbé xɔ́mɛ din mǐ mɛ ɖě ó yi dɔ̌n kpɔ́n lɛ́ɛ ɔ́, nyɛ tɛ nɔ kpɔ́n ní ɖě nǔ lɛ́ɛ cí gbɔn din wɛ ɔ́, ná wɛ mǐ ɖésú gbɛtɔ́ hɛn ná kanbyɔ́ mì. Nǔ nɛ́ cí mɔ̌ nɛ́, nɛ̌ étɛ́ è ɖɔ nú mi ɖésú káká bɔ ganxixo énɛ́ mɛ mi tlɛ́ cí dɔ̌n? Mawu sín susu ná nyí susu to mǐ gbɛtɔ́ sín nukɔn wú wɛ zɔ́n bɔ nǔ dó nyí gbɔn mɔ̌. Ɖó réponse ɖě nyɛ mɔ bó sigǎn ná mɛ e ná kan xó mɔ̌hunkɔtɔn se mì lɛ́ɛ nɛ́. É blá wǔ, é blá wǔ. Mawu nɛ́ ma ba bónú mɛɖé ní má nɛ̌kwín étɔn xá ɛ nɛ́. Bɔ un ɖi mɛ ɖɔ jlé gbé Vǐgán ɖésú ɔ́, é ɖó ná wá bó ná ɖɔ dó gbɛ lɔ jí, bó ná ɖɔ dó to ɔ́ jí ɖɔ mì ɖésú ma ba bónú yě ní má yo nu Vicentia tɔn kpó émí ɖésú kpó, ɖó mǐ to tó ɖó e wɛ. Ní tɛ́nkpɔ́n, audio élɔ́ ní tɛ́nkpɔ́n bó yi mɔ ɛ. Fí ɖě e é ɔ́ gbɔn káká bó wá fí ɔ́, ní yě ní tɛ́nkpɔ́n bónú ní yi mɔ audio lɔ ɖɔ mǐ to te kpɔ́n ɛ. Ní tɛ́nkpɔ́n tɛ́nkpɔ́n bó wá bló déclaration étɔn ɖésú. Bɔ Mawu nǔgbó ɔ́ ka ná ná ɛ akɔ́nkpinkpan, bɔ é ná bló bɔ mǐ ná mɔ ɖɔ oui. Les deux époux et épouses là, vraiment, formellement, ils sont amoureux. Merci beaucoup. Kɔ́kɔ́kɔ́ ɖo agba ɖagbe ɖagbe élɔ́ sá. Dadá ce lɛ́ɛ, fofó ce lɛ́ɛ, nɔví súnnu, nɔví nyɔ̌nu, mi ma fɔ́n ganjí a? Kpé mǐtɔn lɛ́ɛ gbe ma fɔ́n ganjí a? Ká ná nɔ fɔ́n tɛgbɛ. Jogun jogun ɖo Aklúnɔ Jezu Klísu Nazalɛ́ti tɔn nǔgbó tɔn ɔ́ mɛ. É nyɔ́, un gbɔn fí bó ɖo gbe yí dó gbe mɛ nú dadá ɖě sín audio jí un ta alɔ élɔ́, bó ɖɔ a, xó jɔ xó wá ɖɔ mɛ. Mɛ ɖě ɔ́, éyɛ́ tɔn vɛ́ kpɔ́n te kpɛɖé, é ɖo avǐ ya dó nɛ̌kwín wútu wɛ, bɔ víví éyɛ́ din ɔ́, é ɖo mɛ mettre en garde dó nɛ̌kwín wútu, bó lɛ́ ɖo mɛ hu dó nɛ̌kwín wútu wɛ. Donc, menace. É lɛ́ ɖo menace bló nú mɛ dó nɛ̌kwín wútu wɛ. Mi ma mɔ nǔ ǎ é? Mɛ ɖě ɔ́ tɔn avǐ yǎyá wɛ vɛ́ éyɛ́ mɛ, ɖ'asi wɛ wá yi dó éyɛ́. Amɔ̌ éyɛ́ ɖě ɖo mɛ menacer wɛ bó ɖo mɛ mettre en garde dó nɛ̌kwín wútu ɔ́ lo, nɛ̌ é ka ná ɖɔ gbɔn nú éyɛ́ din? É yi zaan. Oh, tata Charlotte, nɛ̌ mi fɔ́n gbɔn, mi fɔ́n bǐ a? Est-ce que Vivi ɔ́, nǔ e wlá ɖɔ Vivi ɖe ganxixo e mɛ mǐ ɖe din lɛ́ɛ ɔ́, Vivi sɔ́ ɖó contrôle nǔ e ɖɔ é ɖe lɛ́ɛ ɖěbǔ tɔn ǎ? Ɖó Mawu nǔgbó tɔn ɔ́ wɛ jɛ zǐnzɛ́n jí din, bó ná ɖo alɔ dó nukún tɔn mɛ wɛ. Gǎnísha lɔ ná ɖo alɔ dó nukún tɔn mɛ wɛ. Bǒ e wá lɛ́ɛ bǐ ná ɖo alɔ dó nukún tɔn mɛ wɛ. Kanjɔ e nu lɛ́ɛ bǐ ná ɖo alɔ dó nukún tɔn mɛ wɛ. Mɛ e hu lɛ́ɛ bǐ ná ɖo alɔ dó nukún tɔn mɛ wɛ. Bɔ nǔ e wa nú we nyí é ɖésúnɔ ná zé awɔnnu tɔn bó ɖɔ ná. Énɛ́ lɛ́ɛ tɛ vɛ́ nú nyɛ lɔ ǎ, jalousie tɔn énɛ́ lɛ́ɛ tɛ vɛ́ nú nyɛ ǎ. Égbé din mǐdɛɛ mǐ zán kwɛ́ mɔ̌hunkɔtɔn ɖo yɛgbla mɛ bɔ é wá ɖɔ jlé que lé yɛxó ɖě kún sɔ́ ɖe ó. C'est ça là qui m'énerve, moi. C'est ça là qui m'a énervé. Hein? É ɖɔ yɛxó ɖě kún sɔ́ ɖe ó. Vivi ma ganjí nɛ́. Vivi ɖo ganjí ǎ, mais elle va payer. Bɔ nǔ e nɔ kpaca nyɛ é ɔ́, é un ɖɔ jlé que mì ɖo adingban kɛ́ɖɛ́ ɖu wɛ. È bló vɔ certifié adingban ɔ́, elle a quel cœur même? Elle a quel cœur? É to mi ɖo xó ɖɔ mi ɖo bí adingban wɛ. Nǔ e sa mi ɖo bí adingban wɛ. Ajɔ̌ wa wɛ mi ɖe. Bɔ winnyá hu ya bɔ Mawu yi dó jǐ bó dó ado, é zé nyǐkɔ tɔn ɖó nu. Ko nya, jusqu'à ce point, é ɖi xɛsi nú gbɛdatɔ́ ǎ. Bɔ Apocalypse ɔ́ é ɖɔ é ɔ́, é gbe ká bɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn gbɔn jǐ tɔn. É ko ɖɔ gare à celui qui va se laisser, bɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn ná gbɔn jǐ tɔn é. Hein? É bala o. É bala o en vêtement. Bo escroquer, bo gba mɛ lɛ́ɛ sín foyer. Elle va récolter durant toute sa vie. Nǔ ɖě wɛ din hwɛ ya mɛ. É ná nɔ te bo se gbɛ vɛ́ ɔ́ bǐ. É ná se gbɛ vɛ́ ɔ́ bǐ. É tɛ hɔn bo jɛ to ɖé mɛ ɔ́, é ná jɛ gǔdo tɔn. À moins que é ní hɔn bo byɔ́ xuzan mɛ. É lɛ́ byɔ́ xuzan mɛ ɔ́, Mawu mǐtɔn ná ɖe gbe dán xu mɛ lɛ́ɛ bɔ è nǎ fú aɖǐ ɖó xuzan mɛ tɔn. Esaïe 22, verset 25 ɖɔ mɔ̌. Nǔ atɔn wɛ ná kpé. Vǐ lɔ a ɖó winnyá, a hɔn wǔ. É gban lo o, ahwan lɔ gban lo o. É gban lo o, ahwan lɔ gban lo o. Vayigba Satáni ba hwan. Vayigba Satáni ba hwan, agban lɔ gban lo o. É kaka lo o, gbanna mɛ kaka lo o. É kaka lo o, gbanna mɛ kaka lo o. Vayigba gbanna mɛ ba hwan. Vayigba gbanna mɛ ba hwan, agban lɔ gban lo o. È ɖɔ nú mǐ ɖo to mɛ fí ɖɔ yɛ, émí xo Maria, émí xo yɛ lɛ́ɛ dó nyɔ̌nuví azětɔ́ e ɖo gbanna mɛ ɔ́ ɖɔ ɔn ɖu lamɔnɔ mɛ ní awǎnlán ní lɛ́ɛ ɔ́, égbé din é lɛ́ wá ɖɔ jɛ yɛ ɖokpó kún sɔ́ ɖe ó, ɖé Maria kún sɔ́ si byɔ́ yɛ agbaza ɖěbǔ mɛ ó. Mi ma mɔ nǔ e gbo mì a, bɔ mǐ sú kwɛ́ wɔ̌buwɔ́bú bó nɔ azětɔ́ lɛ́ɛ sín nukɔn, bɔ mɛ énɛ́ lɛ́ɛ wɛ nɔ mɔ nǔ jɛ gbɛ mǐtɔn mɛ, bó gba hwɛndo lɛ́ɛ, bó gba foyer lɛ́ɛ. Ɔn sɔ́ nukún towe sɔ́ húzú azǐngokwín ɖo zan jí ná, wlán n'i. Kú dlɔ̌ ɔ́ mɔ nǔ lamlɔ mɛ ná, wlán n'i. Égbé din ɔ́, yě wá ɖo ɖe kpó nǔ e mǐ ɖo ɖiɖɔ ɖo forum élɔ́ jí din ɔ́, é nɔ suivre bǐ 5 sur 5. Égbé din ɔ́, éyɛ́ ná lɛ́ ɖɔ égbé din ɖɔ jɛ yɛ ɖě kún sɔ́ ɖe ó. Yɛ ɖě kún sɔ́ ɖe. Hǔn ɖěe mǐdɛɛ mǐ nɔ nɔ te bó nɔ nɔ te ɖo vǐ énɛ́ lɛ́ɛ sín nukɔn ɖ'ayǐ bɔ yě nɔ ɖo xó ɖɔ ɖo gbɛzán mǐtɔn mɛ, hǔn nǔ futilité lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ wɛ. Mi ma mɔ gbɛ, mi ma mɔ acɛ víví gba ɖó mǐ wú a? Mi ma mɔ gbɛcɛ e ɖó a?